Öğretmen olmak istiyorum demişlerdi daha küçük bir çocukken. Büyükleri neden diye sorduklarında her birinin birbirinden farklı açıklamaları vardı. Yıllar sonra niye öğretmen oldunuz dediklerinde yine farklı açıklamalarla cevap vereceklerdi soranlara. Yıllar geçmiş, küçükken kurulan hayaller hayalden çıkarak gerçeğe dönüşmüştü. Kim bilir belki küçükken kurulan hayalin peşinden koşularak belki de yaşamın tesadüfleri sonucunda öğretmen olmuşlardı. Eskiden köy enstitüleri vardı. Yakın bir Ladik'te bir köy enstitüsü vardı. Köy enstitülerinin ismi değişmiş, öğretmen okulu olmuştu. Bir duyuru yaptılar, öğretmen olmak isteyen hemen atladım. Fen derslerim ve matematik derslerim gayet iyiydi. Yani akademik derslerin hepsinde başarılıydım. Ama ben beden eğitimi öğretmeni olmak istiyordum. Hep hayalim buydu. O zamanlar edebiyat ve fen dersleri seçimi vardı. İşte o seçim senesinde ben edebiyatı seçeceğimi söyleyince kıyamet koptu okulda. İşte her bir öğretmen geldi, neden ışık edebiyat seçiyorsun? Her birine tabii ki ben çünkü beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorum demiştim. Sonra okul müdürü geldi, sınıfa kadar geldi. Işık yavrum sen dedi edebiyat seçmişsin dedi. Evet dedim ben onu okumak istiyorum. Edebiyat okuyacağım çünkü zaten beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorum. Babam rahmetli derdi ki oğlum öğretmen ol da yeter ki bir öğretmen ol. Yani oku öğretmen ol diyordu. Onun yani ne öğretmen olacağıma dair hiçbir fikri yoktu. Ama ben lise yıllarımda beden eğitimi öğretmenlerine muhabbet duyuyordum, saygı duyuyordum, seviyordum yani. Dolayısıyla da beden eğitimi öğretmeni olmaya karar verdim. Eğitim Enstitüsü dediğimiz Gazi Beden Eğitimi bölümüne ikinci sınavlarına da girdim ve kazandım. Ve okulumu o şekilde devam ettim. 3 yıl okudum. Ben Malatya Kız İlköğretmen Okulu'nda okurken beden eğitimi öğretmenim Hayati Yalçınkaya vardı. Onun çok etkisi oldu. Ama bunun yanında beden eğitimi ve sporu sevdiğim kadar müziğe de aşıktım. Artı laboratuvarda çalışmayı çok seviyordum. Edebiyat dersi, tiyatroyu çok severdim. Bunların arasında kaldım. Seçimimi çok zor yaptım. Canım annem bana 19 Mayıs'ta önde yürüyen beden eğitimi öğretmenlerinin çok sevdiğini ve onlar bayramlarda ve törenlerde kendine, gözüne çok güzel göründüğü için benim de beden eğitimi öğretmeni olmamı arzu ediyordu. Hayallerin veya tesadüflerin sonucunda öğretmen olmuşlardı. Beden eğitimi öğretmeni. Onlar da artık eğitim ordusunun birer neferiydiler. Öğrencileri için veya onların ifadesiyle çocukları için yapabileceklerinin en iyisini yapma arzusu ile. Bazen en ön safta, bazen omuzlarda, bazen spor salonunda veya spor odasında ama çoğu zaman da okul bahçesinde. Yağmurda, çamurda, güneşte, sıcak veya soğuk havada hep öğrencileri için yani çocukları için yapabileceklerini yapmak için oradalardı. Neden diye defalarca sorularla karşılaşmışlardı. Neden, neden, neden? Bu soruyu bazen kendilerine de sordukları oluyordu elbette. Ama hepsinin cevabı tekti ve çok yalındı. İçlerinde yanan o kor. Öyle olmasını gerektirdiği içindi ve evet, tekrar olsa yine öğretmen olurlardı. Onlar bayrak yarışını koşmuş binlerce beden eğitimi öğretmeninden sadece 5'i. Onlar ülkemizin farklı coğrafyalarında, farklı tarih aralıklarında, farklı okullarda, farklı öğrencilerle ama aynı azim, kararlılık, onur ve gururla beden eğitimi öğretmenliği yaptılar. İlk görev yerimiz, ilk aşkımız Arifi Öğretmen Lisesi. Aylardan 1976, 23 Eylül. Ertesi günü bakanlıktan yazımızı aldık. Otobüse bindik, işte Sakarya, oradan dolmuşa bindik, Arifi Öğretmen Lisesi. Zaten Demiryolu'nun yanında öğretmen lisesi, eski öğretmen okulu ve köy enstitüsünden kalma. Geldik oraya, kapı açtık, her okulun girişinde bir müracaat var. Girdik, orada 5-6 kişi oturuyor. Yalnız kurayı çektikten sonra Arifiye'nin durumunu, Arifiye Öğretmen Lisesi'nin durumunu bilen arkadaşlar dedi ki, ya Muhittin dedi, 1.90 boyunda
efendim Babacan esmer bir müdürünüz var, hoş bir insan, orada yaşarsın dedi falan. İyi peki inşallah dedik. Geldik müracaata, orada 5-6 kişi oturuyor Eylül ayı. O zaman Ekim 1'de zannediyorsam okullar açılacaktı. Selam verdim. Dedim böyle böyle ben yeni atandım, beden eğitimi öğretmeniyim. Okul müdürüyle görüşmek istiyorum. Orada benim boyda esmer bir tanesi dedi ki hocam hoş geldin, hayırlı olsun, müdür benim dedi. Ben böyle bir baktım. Yani senden müdür olmaz gibisinden. Dedim ya arkadaşlar ben müdür beyle görüşeceğim. Ya müdür benim dedi. Ankara'daki o bana söylenilenle bir 90'lık, bir 85'lik adamla bir 65'lik bir adamı ve biri esmer, biri sarışın, biri tombul. Allah selamet versin Orhan, Mehmet Ozan Semerci şimdi yaşıyor. Balıkesirli kendisi, okul müdürümüz. Baktı, ya müdür benim dedi. Kalktı ayağı. Hocam dedi gel. Kolumdan tuttu. Götürdü müdür odasına. Müdür masasına oturdu. Hocam dedi inandın mı şimdi? Müdür benim dedi. Aralık ayının yani net çok olarak hatırlamıyorum. Yani Aralık ayının işte sonları gibi gittim okula, liseye. Gittim sordum, müdür beyin odasını öğrendim. Geldik işte selamünaleyküm, aleykümselam müdür bey, ben buraya beden eğitimi öğretmeni olarak tayin oldum. Ya müdür bir fırladı yerinden. Dedi ki ya beden eğitimi öğretmeni geldi buraya. Beden eğitimi öğretmeni hiç geçmemiş oralardan, bilmiyorlar yani. Uğramamış hiç. Ya dedi sen hakikaten mi beden eğitimi öğretmenisin? Evet dedim, beden eğitimi öğretmeni olarak tayin oldum buraya. Ayağa kalktı. Beni önce bir karşıladı, bir öptü. Ya hoş geldin dedi. Ne güzel dedi, okulumuza beden eğitimi öğretmeni geldi dedi. Özel Şişli Koleji'ydi ilk mesleğime başladığım okul. Çok heyecanlıydım tabii ve oldukça deneyimli bir okul müdürüyle görüşme yaptım. Ve heyecanımı çok iyi anlamıştı. Hocam dedi ilk mesleğinizi, ilk görevinizi tabii biliyorum dedi. Birazdan sizi bırakacağım ve teneffüste onlarla olacaksınız, merak etmeyin dedi. Demek ki o kadar heyecanlıymışım ki çok fazlasıyla yansıtmışım. İlk Malatya tayin oldum. Malatya'da beden eğitimi öğretmeni yoktu. Ben gittim. 3-4 okula birden derslere girdim. 1967 Fırat Koleji, Atatürk Ticaret Lisesi, Hasan Varar Ortaokulu ve Turan Emeksiz Lisesi'nde çok doğal çünkü Gazi Eğitim'de uzun süre okuduğum için abim de orada olduğu için gayet doğal yaptım. Heyecan tabii, çok güzel bir duygu, çok güzel bir duygu. Bana yapılan haksızlıkları telafi etmek için, çocuklarla uğraşacağım için zevkle, heyecanla yaptım, zevk aldım. Çok güzel bir başlangıç yaptım. Çok büyük zevkli. Şimdi okula Ekim ayında rahmetli babamla birlikte gittim. Kapıda çok iri yarı Sıtkı diye bir öğrenci vardı. Ama ben onu öğretmen olarak görüyorum. Çünkü çok kocaman, yaşça da benden çok büyük. Müdür beye götürdü. Orada hoş bir sohbet ettik. Sonra tabii ki onun ben okul öğrencisi olduğunu öğrendim. Fakat çok azimli ve istekle gittiğim için biraz hayal kırıklığına uğradım. Neden derseniz o okula 7 yıl beden eğitimi öğretmeni gitmemiş. İlk defa bayan bir beden eğitimi öğretmeni gidiyor. Malzeme yok, salon yok. Öğrencilerin yaşları çok büyük ve bayan öğrenciler çok az. Tabii ki biraz endişelerim oldu. Öğretmen olma hikayesi ama beden eğitimi öğretmeni olma süreci ülkemizde Selim Sırrı Tarcan'la başlamış, ondan bayrağı devralan nice isimsiz beden eğitimi öğretmeni bu bayrağı taşımış, sıra onlara gelmiş ve almış oldukları bayrağı layıkıyla taşıyıp nice acı tatlı anılar eşliğinde devretmişlerdi. Biliyorlardı, bu bir bayrak yarışıydı.
Mesleğe başladığım ilk günden emekli olduğum son güne kadar mesleğe olan bakış açım hiç değişmedi. Çünkü her zaman şunu düşündüm ve bunu yapmayı istedim. Beden eğitimi ve spor, yani spor ve beden eğitimi değil. Okullarda sporun amatörce yapılmasını düşünen birisiyim. Beden eğitiminin, yani bireyin sağlıklı ve kendine özgüveni yüksek kişiler olarak yetişebilmesi için, o eğitimi en iyi noktaya getirebilmemiz için sporu bir aracı olarak kullanmamız gerektiğine inandım. Ve hep de bunu uyguladım. Ülkemizde farklı adlarla ve içeriklerle beden eğitimi dersi ilk defa 1865 yılında Harbiye ve Askeri İdadiler'de, 1884 yılından itibaren de Bahriye Mektebi'nde okutulmaya başlanmıştır. 1900'lü yılların başlarında rüştiyelerde, yani ortaokullarda okutulmaya başlamasından sonra beden eğitimi öğretmenlerinin yetiştirilmesi önemli bir ihtiyaç haline geldi. Alanın öncüsü Selim Sırrı Tarcan tarafından beden eğitimi öğretmeni yetiştirilmesi amacıyla ilk defa 1908'de İstanbul'da özel Terbiye-i Bedeniye Mektebi açılmış, fakat Selim Sırrı Tarcan'ın yurt dışına gönderilmesi sebebiyle 1909'da kapanmıştır. 1926 yılında yine Selim Sırrı Tarcan'ın çabalarıyla İstanbul Çapa'da beden eğitimi öğretmeni yetiştiren ilk ciddi öğretim faaliyeti başlatılmış, yöneticiliğini de kendisi üstlenmiştir. Bu okul 1927-28 yılında Ankara'ya nakledilip eğitim bölümü ilave edilmiş ve bölüm ilk mezunlarını 1935 yılında 23 öğrenci olarak vermiştir. 1936-37 eğitim öğretim yılında okul 2 yıla indirilip kız öğrenciler de alınmaya başlanmıştır. 1940-1941 yılından itibaren eğitim öğretim süreci 3 yıla çıkarılmış ve öğretim programında yeni bir düzenlemeye gidilmiştir. Uzunca bir süre bu biçimde devam eden beden eğitimi öğretmeni yetiştirme süreci özellikle 1970'li yıllarda çeşitlenmiş ve birkaç farklı kurum ve öğretim programı ile gerçekleştirilmiştir. Bu yıllarda Ankara Gazi, İstanbul Atatürk, İzmir Buca ve Diyarbakır Yüksek Öğretmen Okulları beden eğitimi bölümleri aracılığıyla, ayrıca asıl kuruluş amacı farklı olsa da Ankara'da 19 Mayıs, İstanbul'da Anadolu Hisarı ve Manisa'da kurulan gençlik ve spor akademileri de ülkemizde beden eğitimi öğretmeni yetiştiren kurumlar olmuşlardır. Bir defa zaten okuduğum yıllarda beden eğitimi bölümü bir Ankara'da bir İstanbul'da vardı. Çok güzel bir eğitim kadrosuyla karşı karşıya kaldık. O esnada sınava giren arkadaşlarımızın çoğu milliydi ve çok başarılı öğrencilerin seçildiğinden eminim. Güzel bir okuldu, sıcaktı. Öğretmenler sanki arkadaş gibi bize çok yakınlardı. Arkadaşlarımızın da keza bize böyle öyle bir kenetlenme vardı ki başka bölümden arkadaşların oraya girmesi bile onlar için böyle nasıl diyeyim size, olmazsa olmazlardan biriydi. Birbirimize son derece bağlı, sıcak idik. Herkes birbirine yardım ederdi. Öğretmen arkadaşlarımızla, öğretmenlerimizle diyeyim daha doğrusu, öyle güzel bir diyalog içindeydik ki bazen kardeş oluyorlardı, bazen anne baba olabiliyorlardı. Okulumuz tek katlı bir binaydı. Eğitimimizi orada alıyorduk. Bodrum katında salonumuz vardı. Masaj odaları vardı, derslikler vardı. Ayrı bir binada yine atletizm salonu vardı, oyun salonu mevcuttu. Biz her ikisi tarafında eğitimimizi görmüş olduk. Tabii ki burada sadece uygulamalı dersler görmedik. Bunun yanı sıra teorik derslerimiz de vardı. Anatomi fizyoloji dersini ben çok seviyordum. Remzi Erkoç diye bir öğretmenimiz vardı. Aynı zamanda kitabın yazarıydı. Onun dersi geldiği zaman dünyalar benim oluyordu. Böyle gözlerinin içine bakarak dersi dinlemeyi istiyordum. Ve 9 aldığım zaman çok üzülüyordum. Onun yanında oyun spor dersi vardı. Onun yanında İngilizce, tarih dersi vardı. Ölçme değerlendirme dersi vardı. Artı atletizm,
voleybol, basketbol. Yani biz tek branşta yetişmedik. Her branşta yetiştik. Uygulamayı yaptık. Onun yanı sıra da teorik olarak Erol Ilgın diye öğretmenimiz vardı. Derslerimize girerdi. Muammer Pamuk Bey vardı. Umarım yaşıyordur. Çok değerli masaj hocamızdı. Ondan ben çok şeyler öğrendim. Ritmik jimnastiğin hayranıydım. O öğretmenimizi de çok severdim. Özellikle piyano eşliğinde bize çeşitli aletlerle jimnastiği öğrettiler. Sadece serbest jimnastiği değil, bunun yanı sıra aletli jimnastik, ritmik jimnastik derslerini gördük. Suna Hanım rahmetli olmuş. O da aletli jimnastik öğretmenimizdi. Gülseli Hanım'la birlikte ritmik öğretmenim çok güzel anılar paylaştık. Nasıl derseniz. Salonumuz orta büyüklükteydi ve aynalar mevcuttu. Piyanoyu çalan Nevzat hocamız vardı. Biz grup kurardık. O grupla öğretmenimiz bizimle birlikte yaptığımız koreografilere iştirak ederdi. Ve hareketleri yaparken bizi böyle arkadan çeker gibi ritimlerle yönlendirirdi. Tabii ki onlar bize çok büyük zevk verirdi. Aletler hangisini kullandınız derseniz, çember vardı, lobut vardı, kordela vardı, zil vardı, tef vardı, ip vardı. Sanıyorum bunların yanı sıra aletli jimnastikte de Suna Hanım vardı. Suna Hanım'ın da bize göstermiş olduğu yer jimnastikleri çok ilgimi ve dikkatimi çekerdi. Yani biz derse aşıktık diyebilirim. Salondan bizi kovana kadar çıkmıyorduk. Bunun yanında tabii ki kamplarımız vardı. İzcilik kampı gördük Bolu Aladağ'ında. 2 yıl sanıyorum 21 gün olsa gerek. Çanakkale İntepe'de deniz kamplarına iştirak ettik. Bursa Uludağ'da da kayak kampı yaşadık. Bunlar da öğretmenlerle olan bağımızı daha da güçlendirdi. Okulumuz Anadolu Hisarı'ndaydı. Konumu çok güzeldi tabii. Hem deniz kenarı çok rahat ulaşabildiğimiz bir yer, hem çevresi doğayla iç içe bir yerdi. Ve okulda tabii hani bir sporcu olarak, okul takımlarında yer almış bir sporcu olarak o üniversitedeki spor ortamını gördüğümde çok etkilenmiştim açıkçası. Büyük bir sürü salon, her yerde spor yapabilme imkanınız var. Ama tabii o zamanın herhalde maddi sıkıntıları ya da bilemeyeceğim malzeme yetersizlikleri belki bizi biraz şaşırtıyordu, üzüyordu da açıkçası. İşte çok rahat bir şekilde topa, çok basit bir basketbol topuna ulaşamıyorduk. İşte kimliklerle, çünkü sayılıydı. Bu dönemin şartları yoktu. O zaman çok eski bir okul, eski bir spor salonu. İnanınız olsun o spor salonu yani köhneleşmiş, eskimiş, artık yani böyle dökülür vaziyete gelmiş bir vaziyette. Soyunma odaları, dolaplar hep kırık dökük. Yani çok düzen yoktu ama biz mesleği çok sevdiğimiz için, okulu çok sevdiğimiz için çok severek giriyorduk. Tabii biraz da o dönem az buçuk siyasi çalkantıların olduğu bir dönemdi. Yani bir taraftan beden eğitiminden, beden eğitimi öğretmenliğinden, beden eğitimi öğrenciliğinden zevk almaya çalışırken, neşe almaya çalışırken öbür tarafta da bazı tedirginlikler yaşıyorduk. Ona rağmen devam etme içgüdüsü bizi hep taşıyordu yani. Hoşumuza da gidiyordu. Devam ettik yani okulumuz, çok seviyorduk okulumuzu. Tesisleri yetersizdi. Fiziki yapısı yetersizdi. Fakat o zevk, o şevk, o hocalar, o bizi yönlendiren öğretmenler bize zevk veriyordu o zaman. 1982 yılında YÖK'ün kurulması ve öğretmen eğitiminin üniversitelere devredilmesiyle birlikte beden eğitimi öğretmenlerinin yetiştirilme süreci de yeni bir safhaya girdi. Bu süreçte yeni üniversiteler, fakülteler açıldı. Gençlik ve spor akademileri, yükseköğretmen okullarının beden eğitimi bölümleri, beden eğitimi ve spor yüksekokulu ile
ODTÜ Beden Eğitimi Spor Rekreasyon Bölümü kaldırılarak, üniversitelerin eğitim fakültelerine bağlı olarak beden eğitimi ve spor bölümleri kuruldu. Bu uzun yıllarla birlikte öğretmen yetiştirmek nasıl değişiklik gösterdiyse, dersin adı da birçok kez değişti. Riyazeti bedeniye, jimnastik, terbiye-i bedeniye ve sıhhiye, beden eğitimi ve spor. Hangi isimde olursa olsun, öğrenciler onun için her zaman ruhumuzu en iyi anlatan ders dediler. Yıllarca diğer öğretmenlerden farklı olarak sadece öğretmen olmadılar. Okul takımlarında yeri gelince antrenör, yeri gelince psikolog, öğrencilerden biri yaralanınca doktor, okulda güvenlikle ilgili sorun olduğunda jandarma, derdi, problemi, sıkıntısı olan öğrenci için abi abla, maddi zorluklar çeken öğrenci için anne baba, okul spor malzemesi içinse yeri geldiğinde sponsor oldular. Sene 76 Eylül'ü, 2017'nin aralığı. O kadar değişik şeyler oldu ki böyle hepsini böyle veya bir kısmını kafada tutamıyorsun, dağılıyor. Ama takım çalıştırmışsın, galip gelmişsin veya şampiyon olmuşsun, ayrı bir dünya. Maç kazanıyorsun, o çocuklar sana sarılıyor böyle baba gibi, ayrı bir dünya. Okuldan mezun olan çocuklar seni görüyor, hocam diyor ben filanca okulu kazandım, seviniyorsun, ayrı bir konu. Okulu bitiriyorlar, atanıyorlar, doktor olan var, mühendis, avukat, öğretmen, hocam diyor nasılsınız falan, o sana mutluluk veriyor. Ve seni çağırıyorlar, seni arıyorlar, hocam nişanımıza buyurun, hocam düğünümüze buyurun, davetiye. Bu mutluluk değil mi? Yeri geldi öğrencileri için tüm zorlukları göze aldılar. 1979 şartlarını hatırlarsınız. Bilmiyorum sizler hatırlar mısınız? Türkiye insanı, vatandaşlar ikiye bölünmüştü. Sağ, sol. Çok acı günlerdi. Çok acı günler. Allah bir daha göstermesin. Ve bir gün Mart'ın sonu Ortaöğretim Tayin İşleri Müdürü, Genel Müdür Yardımcısı tanışıyorduk da geldi evime. Meclisin köşesindeydi, oralardaydı evim. Oturduk, yedik içtik sabaha kadar. Dedi ki Sedat, anlattı, sana ihtiyacımız var. Mersin Erdemli Lisesi kapalı. Ondan sonra, evet. Niye kapalı? Mersin Erdemli'yi biraz çizeyim bir şey olmazsa. Bir siyasi görüşün kalesi. Eylül ayında 5 tane, onu 4 yazıyor gazeteler ama 5 tane, ben 5. müdürüm. 2 ay içinde 4 tane müdürü atıyorlar. Eski müdürü aldılar. Fakat açtırmıyorlar. Ve Mart'a kadar açılmıyor okul. Bana şunu söyledi. Zaten köy enstitüsünden aldığım kültür vardı bizim vatan millet şeyi. Önce vatan yazıyordu zaten tepemizde. Öyle yetişmiştik. Bana dedi ki 1000 küsür öğrencinin hayatı, bir senesi çok mühim. Açamıyoruz. Sen açacaksın. Görev. Mecburum dedim, görev anlayışım. Gittim okula. Anons ettirdim. Vatandaşlar, velileri çağırdım. İlk gün gittiğimin 2. günü. Gelenlere dedim ki bakın, siz ürününüz, narinciye var burada, ürününüz bu sene vermeyebilir, zararlı ama seneye telafi edersiniz. Fakat bu çocukların bir senesini telafi edemezsiniz, kayıp olur. Yardımcı olun, gönderin çocuklarınızı. 1 Nisan'da şaka gibi, Nisan bir şakası gibi okulu açtım. 2 katlı bir bina, bahçesi var, serası var ve ortaokul, lise sabah, ortaokul öğlenden sonra. Lise öğrencileri alışkanlıkları geliyorlar öğlenden sonra bahçede toplantılar, 2 grup oluyorlar, kavgalar hafif. Gittim, Mersin'de Deniz Kuvvetleri Komutanlığı var. Komutana anlattım kendimi. İş makinesi verdi, asker verdi, malzeme verdi. Seraları yıktık, bir futbol sahası, bir voleybol sahası yaptık. Bir de süs havuz yaptılar hatta. Ve hemen ilk hafta sınıflar arası maçlar. Öyle eleme usul de değil. Amacım uzatmak.
Eşofman üstümde akşama kadar eşofmanlanım. Maçlara başladım. İlk günler tabii olaylar var. İlk günlerde kavgalar oluyor, müdahale ediyorum ama ondan sonra. Fakat zamanla bir iki maç içinde o rakip çocuklar gol atınca sevinmeye başladılar. Önce gol atan bir taraftan sonra o gidiyordu. Fakat daha sonra o sporun o sihirli şeyiyle birbirlerini kutlamaya başladılar, sarılmaya başladılar. Yere düşen, yaralanan çocuğa, sakatlanan çocuğa aksi düşüncede olan çocuk gidip yardım ediyor. Bu benim başarım değil, bu sporun çok büyük bir şeyi. Eğer spor iyi kullanılırsa görüyorsunuz çok şey değişiyor. Sporun bir kentte, bir şehirde yaşam tarzını değiştirdiğini, güzellikler yaşattığını gördüm. Çok mutlu oldum. Ben vesile oldum sadece. Belki hazırladım ama o spor, o zihniyeti çocuklar unuttular sağcı solda olduklarını, sporcu oldular. Onun için spora çok güveniyorum. Yaşadıklarının bazılarını hayatları boyunca unutmadılar. Ben 78 yılında baş mavin olarak Kız Lisesi'ne geldim. Zeliha adlı bir öğrenci masaya bıçakla tehdit etti geldi beni. Siz dedi okulumuzu karmadan neden Kız Lisesi'ne çevirdiniz diye birçok tehditler savurdu. Tabii ki bu beni son derece rahatsız etti. Onun yapmış olduğu davranış beni çok derinden üzdü ve ben bunu mahkemeye verdim. Zeliha tabii ki ceza gördü. Zeliha'nın o ceza aldığı ve ellerinin kelepçeli hali beni çok üzdü. Keşke böyle bir şeyi yapmasaydı ya da ben de yapmamış olsaydım. Onu daha güzel ikna edebilir miydim diye düşündüm. Aradan çok zaman geçmesine rağmen. Zeliha bir gün beni aradı kardeşiyle. Öğretmenim dedi, bizi yönlendirdiler, size çok yanlış yaptık. Bize lütfen hakkınızı helal eder misiniz? Ben çok büyük yanlış yaptım size ve diğer öğretmen arkadaşlarıma. Siz bana güzel bir ders verdiniz dedi. Ama ben buna rağmen üzüldüm. Keşke onu başka şekilde yönlendirebilseydim diye. Bilmiyorum ne derece doğru yaptım, ne derece yanlış oldu. İlk kavgalarda iki çocuk kavga ediyordu. Birisi bir görüşün, biri bir görüşün temsilcisiymiş. O üçüncü, dördüncü günüydü neredeyse. Müdür odası, garibim kimseyle görüşemiyorum onu söyleyeyim işte. Dediğim gibi ders bitiyor, gece gidiyorum, gece 7'de 8'de, sabah geliyorum. Kimseyle görüşmüyorum. Oturuyordum odamda. Herhalde sporculuğumun şeyi. Bir gürültü duyunca elimi koydum pencereden atladım. Bilinçli değil. İrade dışı bir şey. Bedenci olduğumuz için bunları yapıyorduk. Herhalde herhalde değil, hoş bir şey değil ama vurdum. Birbirine vurdum. Yıktım, ikisi de yıkıldı. Bilinçli değil ama. Ondan sonra eşimden ayrıyım, her şeyden ayrıyım. İnsan biraz şey yapıyor. Bir tanesi 200 metre ileride evine gidiyor. Orada ben vurduğum için birer tane vurduydum. Dışarı çıkarttım. Yedirememiş, silahı alıyor. Babası engellemeye çalışıyor. Babasını vuruyor, öldürdü. O da acı bir anı bende. Çoğu zaman dersleri hakkında bilgisi olmayıp yetkisi olanlarca gereksiz bulundular. Bazen veliler çocuklarını onların hasta ettiğini iddia etti. Okul idarecilerinin bazıları ses çıkarmadan ders yapmalarını istedi. Başka branşlardaki bazı öğretmen arkadaşları kendi derslerinin öğrenciler için daha önemli olduğunu düşündüklerinden onların derslerinden öğrencilerini isteyip yetiştiremedikleri konuları işlemek istediler. Uzun yıllar içerisinde eğitim sisteminde sürekli ders saatleri değiştirildi. Çünkü sistem bir türlü karar veremedi okullarda kaç saat beden eğitimi dersi olması gerektiğine. Kimi zaman veliyle, kimi zaman idarecilerle, kimi zaman bazı öğretmenlerle mücadele ettiler. Bu mücadele bazen derse katılmak istemeyen öğrencilerle de oldu tabii. Bir 8. sınıf öğrencimizdi.
Sporda oldukça başarılıydı. Akademik durumu da çok başarılıydı. Ve böyle bir sohbet anında bahçedeyken spordan konu açıldı ve kendisine ya bayağı yeteneklisin. Aslında her branşta bayağı bir ilgi şeyin var, yeteneğin var. Düşünüyor musun acaba dedim. Ne olmak istiyorsun mesela liseyi bitirince demiştim. Ya hocam tabii ki var kafamızda hepimizin bir şeyler dedi. Ya dedim, bak dedim, beden eğitimi de senin için çok müsait, çok güzel bir meslek olur. Çok hakkından gelirsin dedim. Hocam dedi, herhalde düşünebileceğim en son meslek beden eğitimi olacaktır dedi. Neden dedim. Yani hocam dedi, beden eğitimi öğretmenliği yani sizi ne kadar mutlu edebiliyor ki dedi. Nesi mutlu ediyor sizi dedi. Ben çok şaşırdım tabii. Seni mutlu eden ne olacak? Hocam dedi, siz ne kadar maaş alıyorsunuz dedi bana. Yani, özel okuldasınız. Ne kadar maaş alıyorsunuz dedi. Vallahi yavrum, zaten sen kesinlikle öğretmen olma dedim. Çünkü öğretmenlik öyle parayla olunmuyor dedim. Yani ben senin yeteneğinden dolayı söyledim ama iş dünyanı keşfedememişim yavrum Alex'cim dedim. Öğretmenlik parayla alınmıyor. Öğretmenlik parayla alınmıyor. Allah ömür verirse, güç kuvvet verirse çalışır. Benim yaşım 65'e giriyorum ben. Devlet diyor ki 65 son. Tamam, eyvallah, devlete bizim saygımız sonsuz. Devlet bir kural koymuş. Çok şükür iyi ki de 65'e kadar çalışmışım. Rahatsız olsam, beceriksiz olsam, 50'de emekli olsam, 55'te emekli olsam ne yapardım ben? Bir kenara çekilirdim, miskin miskin otururdum. Eğer böyle bir sınırlama olmasaydı herhalde biraz daha çalışırdım. Kendimde o gücü görüyorum. Öğretmen olmaya, beden eğitimi öğretmeni olmaya öğrencilik yıllarında karar verdiğimde emekli olduğum güne, hatta emeklilikten sonraki şimdiki döneme kadar ben bu meslekten zevk aldım. Bu mesleği severek yaptım. Tırnaklarımla kazıyarak da bir yerlere geldim. Hiç erinmedim, gücenmedim. Acılı tatlı günlerimiz oldu. Fakat mesleği çok severek yaptığım için çok haz duydum. Yaşadığını hissetmek, hissederek yaşamak. Bence. Yani yaşadığını hissediyorsun. Ya da sana hissettiriyor daha çok. Bilmiyorum, bana öyle oldu. Yaşadığımı ben sporla, beden eğitimi öğretmenliğiyle daha çok tattım, daha çok haz aldım, hissettim. Ben eminim ki çocuklarıma fazlasıyla sevgi verdim. O sevginin karşılığını da aldım. Neden derseniz, size anne gibi sarılan evlatlarınız varsa, öğrencileriniz varsa, işte onlar sizin yetiştirdiğiniz en güzel evlatlardır. Sevgiden güzel şey var mıdır? İnsanın içinde sevgi varsa saygı da gelir, hürmet de gelir. Ben Türkiye'nin dört bir yanında çok değerli öğrencilerimin olduğunu ve herkesin sesimi duyabildiğini, başımın darda olduğu an herkesin bana ulaşacağını bildiğim için diyorum ki sevgi, sevgi, sevgi. Sevgisiz yaşam olmaz. Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göğsü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göğsü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var?
taşlar. Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.